sincèrement impressionnant. Alors, je suis au bout, je suis au Nocao. Je connais déjà cette montagne, mais je les connais en descendant. Là maintenant, je dois monter pour arriver où je veux y aller. Et regarde, j'espère que la caméra soit sincère, parce que regarde-moi ça. Vous voyez l'inclination, je dirais plutôt 60 degrés d'inclination. C'est vraiment... Mais voilà quoi, avec mes 25 kilos sur mon dos, on y va comme ça. Let's go! Et voilà, finalement je suis arrivé en destination. C'est un endroit merveilleux, franchement. Rien à dire finalement. Après tous ces sacrilèges, nous sommes à 1900 mètres. Et puis j'ai choisi l'endroit où je vais rester aujourd'hui, ça va être là-bas. Venez, venez, venez. Tour my house. Ça c'est les escaliers pour monter. Tu rentres. Et puis voilà. Attends. C'est un endroit fermé. Vu depuis là. Il y a 4 arbres qui font un cercle. On dirait une petite maison. Et voilà. Bon, c'est ce que je dois faire maintenant. C'est chercher un peu de bois pour ce soir. Et puis... ouais, d'abord les bois. D'abord les bois. Vu qu'il a la lumière encore. De bois, après je vais manger. Et après je fais la tente. On y va. Sincèrement, je n'arrête pas de le dire. Avant de venir ici aujourd'hui, j'ai fait d'abord une petite découverte. Sans rien du tout, j'ai commencé à marcher. Juste pour trouver des endroits où je peux faire des bivouacs. Et puis la semaine passée, j'ai trouvé cet endroit-là. Et franchement, c'est une excellente découverte ici. Il y a pas mal d'endroits magiques. Et puis voilà quoi. Voilà. C'est ici que je vais passer la nuit, plutôt dans mon hôtel d'arbres. Un hôtel d'arbres. Bon, c'est l'heure de chercher du bois pour ce soir. Tout est mouillé, hein. C'est bizarre parce qu'il ne touche pas le sol, mais il est mouillé. Trop mouillé. En plus, il est poré, donc ça sert à rien. Il y a aussi des endroits tout en haut. Oh, c'est incroyable. Excellente découverte que j'ai fait. Il y a aussi des endroits en haut pour faire des bivouacs avec une belle vue incroyable. On peut mettre des tentes et aussi des hamacs. Les deux, si tu veux. Et c'est incroyable. Mais on va laisser ça pour une prochaine vidéo. On va pas brûler tout dans un seul vidéo. Je vais faire plusieurs vidéos. Je crois que la prochaine fois, ça va être là-bas. Là en haut, pardon. Et let's go. Mais je n'ai pas trouvé de bois, en tout cas.
Mais je vais continuer. Je ne sais pas ce qui bientôt, ça va être nuit. C'est ce que je vais faire. J'ai remarqué qu'il est trop dur. Donc je vais profiter qu'il est déjà dans l'arbre. Et je coupe morceau par morceau. Et après, j'ai pas besoin d'être là. T'arrêtes. Ah, ça sent un bois. Je laisse là. Okay. Ça sent bon. Wow, comment c'est dangereux ça. Je n'ai même pas remarqué, mais tout au long c'est pourri. Si je bouge comme ça constamment, ça peut se casser et c'est. Faut faire attention. C'est ce que j'ai fait, ça va pas du tout. Heureusement, ça s'est passé rien. Mais pour le moment, j'ai que ça. Donc je dois prendre 5 fois ça. Ça c'est mouillé ça. Bon, je laisse là si jamais. Alors, English, very good. Ah, il y a un morceau là-bas. Tout est mouillé. Ça a l'air bon. Yeah. Je suis indécis si commencer à manger maintenant ou je fais l'attente. Alors, je crois que je vais mettre l'attente comme ça, elle est déjà faite. Alors, c'est fini mon hamac. Ah, regardez-moi ça, comme c'est beau. Incroyable. Donc, voilà, je vous montre my house tour. My tour house. Ouais, quelque chose comme ça. Let's go. Voilà, premièrement, il y a des escaliers ici. Comme ça, tu montes. Voilà mon hamac. À côté, j'ai mon sac à dos. Voilà, ça donne ça. Il n'y a pas la pluie, mais je le mets quand même si jamais. C'est machin ici. Donc voilà. C'est beau, franchement aussi. Incroyable. La nature, c'est vraiment. C'est une chose que j'arrive pas à t'expliquer. Regardez-moi ça là-bas, regarde. Je ne sais pas si j'arrive à faire une bonne image depuis là. Waouh. Waouh, comment c'est beau. Cet arbre. Ouais, bon. Je vais finir de. Comment dire. Oh, mais c'est beau, regardez-moi ça là.
Attends. Wow. Regarde là-bas. Je vais faire un tour plutôt dehors que dedans. Coucher du soleil. Attends. Waouh. Bien même. Après, nous avons cette montagne-là. Je crois que là-bas, il est à 2000 mètres. En plus. Beaucoup plus. Bon, je dois couper cet arbre. Enfin, c'était bois. J'ai besoin, franchement, il faut que je m'achète un hache. Parce que faire de feu avec ça, c'est trop gros. Ça va être très dur. Avec un hache, je le coupe, tac. Je le coupe à la moitié, à la longueur. Et ça aide beaucoup plus à allumer un feu. Bon, arrête de te plaindre, Daniel, et on y va comme ça. Je vais faire mon mieux. De toute façon, j'ai la boutique à gaz, si jamais. Mais c'est là que je vais cuire la fondue. Boah, je doute vraiment que ça va marcher, ça. Ouais, on va essayer alors. I don't know. J'ai une idée. Moi, j'ai un petit couteau. Voir si ça marche. Hop là. Ok. Ah, ben comme ça va mieux là. Ok, c'est pas grave. Ah, je me suis blessé mon genou. Non. Non. Round 3. Fight.
Barbe, barbe. Round 3, fight. Quand j'arrive, aïe mon genou. Là, tout doit fonctionner, oui ou non? C'est comme tu veux, hein. Mais moi j'ai faim, je ne peux pas attendre toute la nuit là. Tu comprends? Fonctionne ou ça fonctionne pas, hein? D'une façon ou d'une autre, c'est comme ça. Moi, je crois que je dois sortir la superpuissance. Moi, je l'appelle la supernova. Ce morceau machin. Ah, il s'étend les feux. No. Please, no, please. Oh, tu vois, ça c'est l'avantage. Oh, il n'y a pas trop de lumière, c'est pas grave.
Ça, c'est l'avantage des... Comment on dit? Moi, je suis tout le temps réfléchissant avec qu'est-ce que je fais s'il y a un ours ou un loup qui apparaît, je fais quoi? Après, quand je suis toute seule ici, je ne sais pas c'est à qui c'était chien-là. En plus, il avait un collier. Je me suis dit, moi j'ai vu les chiens, j'ai eu peur, bien sûr, mais après, c'est un chien, tu vois. C'est un chien seulement. C'est un chien des policiers, tu vois, ces chiens qui sont avec la bouche noire. Ils sont tous bruns, mais ils sont puissants aussi. Hein. Mais je me suis dit, c'est un chien. C'est parce que je suis tellement mentalisé avec un ours et un loup, tellement mentalisé à ça que je tiens la calme. Donc voilà. Alors, moi, en ce moment, oh, regarde comment c'est beau là-bas. Le soleil qui se couche. Bon, je vais sortir la supernova. Ma fondue de pain déjà coupé. Je crois que j'ai plus besoin de ça. Regarde ici. Alors. On y va, let's go. Oh, je me suis brûlé. Let's go. Je crois que il y a trop de feu là. Ouh, trop de fumée. Je chauffe les pains ici. Ça c'est chaud aussi.
Santé. C'est simplement délicieux, franchement, rien à dire. Rien à dire. J'ai toujours l'option de la bouteille à gaz, mais voilà quoi, c'est un choix. Avec l'odeur au bois, c'est encore mieux, tu vois. Attends, je vous montre parce que là, c'est vraiment beau. Regarde-moi ça. Hein? Regarde-moi ça. Hein? Ça brûle. Regarde-moi ça, hein? Comment c'est beau. Là. Mmh. Mmh. Ah, bon, il me reste que manger mon chocolat, cheesecake, et puis quoi d'autre? Peut-être je vais faire un tour, je mets mon ampoule, je vais faire un tour, mais franchement après manger la fondue, ça donne vraiment envie de me coucher là. Tu sais quoi, je vais rester ici jusqu'à ce que les feuilles s'étendent complètement, et après je me mets dans mon hamac. Peut-être que demain matin je vais chercher du bois pour allumer les feux. Bien. Mmh. Voilà, je vais faire un tour. Je laisse l'ampoule allumée avec la même couleur que le feu. Vous voyez? Comme ça, si je me perds, simplement je cherche la lumière. Il commence à faire froid, donc c'est l'heure de me préparer. Oh, c'est chaud. Bon, je vais me coucher. Mais une fois que je sois sur la Mac, je vais manger ce chocolat. Donc, hâte de me coucher pour manger mon chocolat. Voilà quoi. Voilà, c'est déjà 21h, donc mes mains ils sont hyper gelées. Je crois que je vais commencer à dormir là. Et puis là, je vous montre depuis ici, la lune, elle est magnifique la lune. Bon, avec les natels, on ne faut pas bien apprécier, mais si je donne un peu de sous.
Bon, à demain. Éteins la lumière. Merci. J'ai dit qu'il est trop vieux mon sac couchage parce que j'ai vu avec la lumière et tous les cotons ils sont séparés comme ça. Bon, encore de l'argent que je dois dépenser. Et ma chaîne de YouTube il développe pas. Abonnez-vous s'il vous plaît. Oh mais ça c'est tellement bien d'être ici en montagne. Oh. Alors mon chocolat. Il va manger. Il est là. Chocolat cheesecake. Ah. Hmm. Hmm. Je crois que je vais mettre ma veste. Parce que je sais qu'il va faire froid chez nous. Je la mets. Mais d'abord mon chocolat. Tranquille. Hmm. Ici en hiver, je crois que ça me protège beaucoup de la neige. C'est-à-dire, ça va pas m'arriver comme la dernière fois. Parce que je suis au milieu de 5 arbres. Donc il fait comme un cercle ici où je suis. On dirait une petite maison. Toujours ma caméra qui se décharge rapide, mec. Franchement, mon attel, c'est avec mon attel que j'ai fait toutes mes vidéos. Ma GoPro, tu te rappelles quand je dis, ah ouais, elle est tout terrain, nanana, le même jour, il a. Ouais, c'est la dernière vidéo avant de Halloween. Elle marchait plus. Toute neuve. Je sais pas où j'ai laissé la garantie. Moi, je garde jamais. Et maintenant, je regrette. Mais de toute façon, la GoPro, c'est là. Hmm. Après, c'est la DJI Osmo Pocket 2. Bon, elle est vieille, cet appareil, mais quand même, la batterie, quand il fait froid, il se décharge rapide. Et depuis ce matin que je marchais jusqu'à là, j'ai filmé tout avec mon attel. En 4K en plus. Et la batterie, elle est restée en total jusqu'à là maintenant à 40%. Ça veut dire que j'utilisais 60% avec tout ce que j'avais filmé. Daniel, le mieux, c'est que mon atteint il charge rapide. En quelques minutes, il est déjà à 80%. C'est déjà 21 heures, donc mes mains ils sont hyper gelées. Je crois que je vais commencer à dormir là. Et puis là, je vous montre depuis ici, la lune, elle est magnifique, la lune. Bon, avec les natels, on ne faut pas bien apprécier, mais bon, à demain. Tiens, éteins la lumière. Merci. Bonne nuit. Il fait tellement froid en ce moment. Boah. Je crois qu'il fait moins 12 degrés. Il fait du vent. Mais à moi, j'apprécie les vents. Enfin, ça fait un bruit tellement bien, apaisant. El suizo se puso a bailar dembow. El suizo se puso a bailar dembow, dembow. Waouh. Ça, c'est la montagne. À 7 heures du matin, il commence à se réveiller là-bas. Un peu de nuages dans le ciel. Mais c'est momentanément, je pense qu'après, il y aura du soleil. Tellement froid cette nuit-là, franchement. Mon sac couchage, il est déjà, comment on dit, il est pas bon. Il faut que m'achète un autre
-5 degrés confort. Toujours à dépenser. Enfin. Bonjour les amis, finalement, c'est déjà la journée, il est là. Le jour il se réveille finalement parce que j'ai dormi seulement 12 heures. C'est la première fois qu'il m'arrive. Pourquoi? Cette nuit il faisait tellement moins 3 degrés. Il faisait tellement de fois aussi, il y avait du vent. Et puis je me réveillais tout le temps, chaque fois. Donc impossible de j'ai tellement froid. Mon sac couchage il sert à rien. Mais finalement, regarde, ça méritait le coup. Donc voilà quoi. Voilà comment c'est bon. J'avais tellement froid que mes pieds ils s'étaient gelés, mes doigts je les sentais pas. J'étais obligé d'allumer le feu. Et puis, mais à part ça, une bonne réflexion que je vais faire par rapport à ça, ça va être d'acheter un nouvel sac couchage. Ouais, je le répète tout le temps, mais c'est un sac couchage de moins 5 degrés confort. Sinon, c'est impossible de passer la nuit là. Mais c'est pas grave. Je vais faire mon café là en ce moment. Let's go! Voilà mon café. Je vais commencer déjà. Voilà. Oh my god. Je commence à pleurer déjà. Le café, c'est la vie. Je me sens dans la gloire. Je vois mon café en regardant cette montagne. Regardez. Look. Look at this. Hein? Incroyable. Attends si j'arrive à faire un zoom. Là aussi, j'ai des belles vues. J'ai des belles vues en 360 degrés. Mais je ne peux pas montrer tout dans une seule vidéo, sinon après, voilà. Ça devient obsolète mon endroit caché. En tout cas, arriver jusqu'à là, c'est pas facile. À part les chiens que j'ai vus hier soir.
J'ai eu tellement froid ces nuits-là. J'ai pas dormi du tout. J'ai dormi 12 heures seulement. Et puis j'ai pensé à ça. Mais c'est aussi pour la vidéo. Hein. Je ne veux pas gaspiller tout. Faire un café à 4 heures. Mais c'est bizarre parce que ce matin, à 7 heures du matin, il faisait encore plus froid. Mais les doigts de mes pieds étaient gelés. J'arrivais pas même pas à bouger. C'est bizarre. Là apparemment il faut que je n'ai plus. Ça vraiment, ça peut me sauver la vie n'importe. Tellement. C'est incroyable. Tous mes vidéos, je les fais avec mon attel. La GoPro, la Osmopock, la batterie, elle dure, quand il fait froid, la batterie, il dure 20 minutes. Elle supporte pas les froids, la Osmopock. 20 minutes et mon attel, tout terrain là, sans son. C'est les meilleurs. En plus, il filme en 4K, 120 fps. Bon, on va faire un tour. Regardez un petit peu l'instant. L'odeur à bois aussi. Les feux. C'est tellement bon. L'arôme à café et l'arôme de bois à brûler. Indescriptible. Description. Ouh. Un jour, je crois que je vais aller dans cette montagne tout en haut. Mais j'ai envie d'y aller, franchement. Je crois qu'il y a 2500 mètres. Plus, je sais pas, 3000. Arriver là, ça va être dur. Et là, je crois que je dois amener une tente avec un hamac. Oui, je crois que l'hamac, c'est fini cet hiver. Hein. Impossible. Il fait froid, il fait tellement froid. Bon, c'est fini pour aujourd'hui. La semaine prochaine, je viendrai ici, hein, là-bas, dans cette côté ici. Et puis, remember, la seule chose qui doit rester ici en place, c'est juste les traces de tes bottes. D'accord? Bon, on y va. Let's go!